Ҳауаажәлар, шәхаҵкы! Ҳауаажәлар анысҳәо, сара аӡәгьы деилысхӡом. Аиҳабацәа аԥхьа шәиргылан, аҿар, саашәыкәыхшоуп. Иахьа Аԥсны аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зшьо дарбанзаалакгьы игәы инамырхьыр ауӡом. Ари зегьы ҳгәы иалоуп, аха ԥсыхәа змам егьыҟаӡам. Ԥсыхәак аҳамҭар ҟалаӡом. Џьара ҳшьақәгылароуп, сшәыкәыхшоуп зегьы. Сара 80 шықәса еизааигәоу уаҩуп. Аԥсҭазаараҟны, аԥсҭазаара ақәра дануҵлак унамырҵәо егьыҟаӡам. Даара иԥышәагоуп аԥсҭазаара. Ҳаԥсуа жәлар ирхыргахьоу жәдыруеит. Аҳәоу еиқәшәара ахьыҟамыз ихҟьаны, ижәдыруеит, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ҳауаажәлар амҳаџьырра иагеит, 70, 80% иԥсаҟьаны иахьа адунеи ахьынӡанаӡааз иалоуп. Иахьа ҳҭагылазаашьа еиҳараӡак изыхҟьо ҳмаҷроуп, ҳауаажәлар, ҳаидгылароуп, ԥсыхәа амаӡам, абас ианбанӡа? Иахьа аҳәынҭқарра ахада иахагылоу ахәбатәи апрезидент иоуп. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихаан ҳауаажәлар убри инаркны рҽеиҩшо иаауеит. Уи иԥсы, сакәыхшоуп, иԥсҭазаара далҵит ачымазара ихьыз иахҟьаны. Ахԥатәи апрезидент Анқәаб иҿҳәара иаанӡа аусура даҟәымҵыр дыхәшә ҟамлеит. Аԥшьбатәи апрезидент Рауль Ҳаџьымба уигь ус изаҳауеит. Уажәы ахәбатәи апрезидент Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа, абааԥсы, иҟалаз ихымыз роуп инхаз, иҳачҳар ҟамлаӡои, иҳмычҳаргьы ԥсыхәа амаӡам, ҳаидгылароуп зегьы аӡәк еиԥш, сшәыкәыхшоуп, ҳауаажәлар, ҳаилибакаароуп, ҳауаажәлар, Аԥсны иқәынхо ауаажәлар зегь рыхьӡала ацәажәара аӡәгьы азин ҳамаӡам. Иахьа ҭагылазаашьа шыҟоу ҳажәлар еиҩшаны иҟоуп, аха бжьык ада еиҳаны имоузаргьы, ажәлар иалырхыз апрезидент иҿҳәараҟынӡа днеир бзиоуп. Атәым ҳәынҭқаррақәа иҳахәаԥшуа урҭ зынӡа ргәы ҳахшәар ҟалоит. Убри ақәтәала сшәыҳәоит, аҭагылазаашьа ҳарманшәаларц азыҳәаны иахьа аҳәынҭқарра ахыбрақәа рҟны иҟоу ауаа убра итәоу, урҭгьы ҳауаажәлар роуп, алхрақәа рыҿҳәара алхтәуп. Аҿҳәара алхра азыҳәаны ара џьара утәаны иалухыр ҟалома, аҳәынҭқарра структурақәа зегьы аус руроуп, урҭ аус рурц азыҳәаны рҭыԥқәа рахь инеироуп, еимашәымкын иҟалозар, ҳаизааибагап, сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, ҳахьыҟазаалакгьы ҳаидгылап, еидгылоу ҳаидгылеит азыҳәан ами, 45 миллион иҟаз ажәлар ҳзыриааиз. Убысҟаны, убра ишәгәалашәарц сҭахуп сара, аибашьра ианалага ҳаиҳабыра Гәдоуҭаҟа имцар амуит. Убысҟангьы аҳәынҭқарра ахадараҟны иҟаз иԥсы сакәыхшоуп Арӡынба Владислав Григори-иԥа иҟны инеит еиҳабацәақәак, ауаа нагақәа ҳәа ззырҳәоз, иарҳәеит убыс. Дад, уара уахьааз уца, ҳара ари ақырҭуа ҳзиааиӡом, ҳара уи дареи ҳареи ҳаицәажәоит ҳәа зҳәақәаз ҟалеит, аха иара ажәлар дразҵааит, ажәлар рыгәра игеит, ажәлар иаргьы игәра ргеит. Убысҟан аӡәк ҳшеидгылаз еиԥш ҳаидымгылар ҟалаӡом, ари нахысгьы ҳара ҳмаҷуп. Еиҭахгьы сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, ҳаидгылап, ҳаицхыраап, иара ишаҭаху еиԥш иҟаҳҵап, ҳауаажәлар иахьа аҳәынҭқарратә аусқәа зуа рҭыԥқәа рахь инеир, аҳәынҭқарра ахада иусура шьҭеиҵап, аҿҳәара алырхып алхрақәа. Нас аамҭа бзиак ҟалар, ажәлар саркьоуп рҳәоит, ирыхәаша аӡә далырхуазар акәхап, абзиара шәзыҟалааит зегьы.